Morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Nagbalag manen iti naiyan nga pulisya kadag iti umili aga po tagrira dagiti manglimlimo kadagiti agundaway kas iti kalman narway dagiti agsadasada iti barangay Barit iti Lawag City nga agi bumbonong iti sabon nga tay powder. Ado dagiti nagsardeng gaputa ta muda ket libre ngem idin ta mayawat dati subot iti sabon ket agsirmetten digitoy ibagada nga da iti masa kumpanya tapi kasakit adi di porsyento da kaya makalako da gabo da ito at dahil ito na gimatang dahil ito laklako ng sabon ngayon hindi makaawid da ipados da ito ng sabon kaya samat gayong aglabo da ben Idol Bernard digada may scam dahil ito nasyanti man nga gimatang kaya ito kung masusinang naglako-lako na ito may bilang scammer may padanom natin iti pulisya iti nga bana ket talabagan iti publiko nga saan nga basta-basta dati maalukod nga gatang kasi sanda sigurado nga produkto nga dito ket awan iti adalay na lim awan iti ay nagan na dito yung lako nga sabsabon tata nga agraray iti highway iti barangay Barit iti syudad iti Lawag. Dito digiti agsada-sada Idol Dennis. Well, Idol Bernard, ito na kung kita libre ko nada, ito na kung masabot namin iti proof of ID nga nakalimit na ikan ko nada, ito na ma-picture at ID mo kita Pabaya na naman ito. Kasi nga bayad, kasi lang tulong kasi ko mga Idol Bernard. Tulong? Kasi lang tulong. Ito na po iyawid da, dati sabon, ipadas da, hamot aglabuta, Idol Bernard. Yun na. Amo manglimlimo nga talaga kasi kas pagrigan tulong ket sana nga luklukwen di kita kakailyan tayo. Apo Diyos ko. Last year, ato man kasi di kuwan Idol Bernard, sada-sada iti highway, nga ito ada iti yalun, agakar-akar da, so nagpalagip iti pulisya, nga masabol dati liklikan, iti panakabiktima. May sapay iti naka-atensyon, iti PNP, iti nagisayan panakabiktima, iti masakadwa tayo, nga broadcast announcer iti Ilocos Norte gamot ati ada iti feature tiro pa nagit mas mga foreigner na banda sinusort iso na di ko naging dadamag da tapos kita na tiwalet ng what's this kuna na peso bill tapos adong dollar US dollar na nakapalipit iti wallet na ket madlaw matan di kadwa tayo ket napan iti adong mga tao kaya di ko ket pimano matan dagito nga grupo ng lalaki nga nakulugan iti kotse Idol Bernard tanong sparigan lang nayat ni Manong Joe ket mga lang sa balit ng kapayaan na baka nabiktima sunan kaya may bilang is kamera kaslang payatan dakat dakkel kwarta tapos ay nadamag da so nga hindi madlaw na surutan dan napan iti matataong lugar Idol Bernard sabi kasi Dikad na buwak da well baka no da mapasama king kuan nakit at least ano tao makita ngem haamikiding harmless magidi dato yung foreigner bale pinasiripin na lang isa do nga kwarta hindi madlaw ni Manong John kita istab na iso nga pimano maten dagito nga grupo nga nang susurot king kuan na Idol Bernard alpasante pa ning post na kita nagtignay miten iti PNP Provincial Command nga imbestigar ken ang alarma iti publiko nakasto nga panawan ket agriira dagiti manglimlimo kada scammer iti bukod sa lugar ta Santa Amor sinulti po may iti probinsya gabong ka iti summer vacation ken iti Holy Week isut gagapuna nga masabol ti panagridam panagridam Idol Bernard ta komuniklikan iti panakabiktima pas iji Adams Ilocos Norte adaman iti duwa nga lalaki nga ginlalako iti tangket gasol Idol Bernard tayo LPG itatan dati ipagkumatan napan ni Jay susapsapulong danganagan napan ni Jay family house da idi ibagada nga kastoy kami ito man ipatas di balayo datoy nga klase iti LPG abay pala di barang itulatan ako na natin mampano ng piman handa mo na panggit da adang iti
dagiti ag manalay-balay nga kunwari ag offer ag laklagot niya na banag nga dagito ket mapagduduan iti gargaraw da. Wala ti PNP dagiti modus dagiti scammer ng mga limlimon ito po na nga masapol ti panagridam hanga basta mamati kaya offer na produkto no saan di kalidad no saan mapagduduan iti gargaraw da masapol ti panag-report ti korpo ti pulisya kato maniklikan iti panakabiktima ki members sigaro dagito ket legal o illegal iti indararamidan iti bukod tayo nga lugar Idol Bernard. So iti nagpatnag Idol Bernard may bilang awampay tinipadaon tatangan namin nga report manipot iti korpo ti pulisya barbaring ito madamdaman o sprenadam dumanon ton iti programa tayo IFI News iti asumasarnongan tayo panagipadamag damag pala manipot ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen.